Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki ena yaua ni Botiboti ni Talanoa Lasa, na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki ena loma ni waqa levu ga na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale sara na tinikava na noda vanua. Ni bula vinaka tale vei kemuni kece na veiwekani ni sema voli mai ena live stream ni Viti FM. Ka vakatale kina vei kemuni kece sara sema tiko mai ena Viti FM Facebook, TikTok page ni Viti FM ena vuku ni live. Vakatale kina ni sa bula vinaka na wekaqu ni sema voli mai ena YouTube channel ni Viti FM ena yakavi bogi vinaka edaidai, e. Isa, ni bula vinaka, vakabula tale vei kemuni kece sara, rogoca, biuta mai na vanua ni sema tiko mai kina, me rawa ni daru veinanumi tiko ena sere ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka, bula vinaka ena bogi vinaka nikua, e. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece sara na sa duavata voli mai qoka ena yakavi vinaka edaidai. Ni bula vinaka. Bula vinaka vei Ratu Tabusakia, bula vinaka Wex, Howell Road ga qoka, dou bula vinaka mai Howell Road. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM mai Howell Road ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Savaira TK, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Savaira TK ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM itokani ena yakavi bogi vinaka edaidai. Bula vinaka vei tinai Miama Leva Vari. Bula vinaka, rogoca, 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 rogoca. Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na gone ni sema tiko mai ena vuku ni nodaru Botiboti, na veiwali, veisamai kei na veidredrevaki kei Punjas, Punjas 90, celebrating 90 years, celebrating 90 years. Punjas ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei tinai mai Miama Lewa Vari, bula vinaka vei Vula Ono Koto Balavu, malo bula, vakarorogo sara tiko qoka i Saskatoon, mai Canada. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. E Sala Masi, bula vinaka qo ga i Nadi, nei Maito Kafono, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Fonua Jese, bula vinaka qo ga i Carlos Street, Kinoya. Ka vakatale kina na vakabula tiko ni vei ratou na ilawalawa nei Lai Koliniwai, eratou sema tiko mai qoka mai Mildura ena bogi vinaka edaidai. Era vakabula tale kina vei Ratu Te, vei Tau Te, o Tau, o Pita, o Joe Wise, o Joe Wise, o Seru Leone, o Patrick, o Esaleo Maika, kei na turaga ni koro mai Ra, o Raja, vakatale kina vei Eddie, vakatale kina vei Junior. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatale kina na vakabula tiko yani vei taciqu vei Mau, Maika Mau, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka vei Ponipate Tunidaua, cola vinaka, vakarorogo tiko yani qoka na Togadravu, na Togadravu, Tailevu. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei kemudou kece sara na ilawalawa nei tinai Miama mai Delaibalawa ga qoka. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Emily Turagawai, bula vinaka, e vinaka vakalevu na sema tiko mai Dratabu, Nadi ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM itokani ena yakavi bogi vinaka edaidai. Mili ga Mili, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia qo vei kemuni kece na veiwekani, qo ga na italanoa me baleti Lai Koliniwai, na cauravou qo ka dau tu voli ga na yanuyanu ko Mali mai Macuata, e sega vakadua ni se butuka mada na tani o Labasa. Dau mamata voli ga na cauravou qo ka me dau kana ika voli ga na kana, na gunu ti, raisi, na kana rourou mai Mali. Oti mani kauti koya sara mai na turaga tamana, rau qo e curu sara rau na valenikana, dua na valenikana dau kilai levu tu mai Labasa o Joe's, e? Valenikana ni kai China o Joe's. Rau sa curu sara i loma, rau sa laki dabe, sa qai taro tamana. Luvequ, o via kana cava sara mada? Sa duri tu vaqo, sa duri tu ga vaqo o waitress, ena mai taura nona na kakana cava sara mada na via kania, e? Oti sa mani taroga sara o tamana, luvequ, o via kana cava sara? Sa veiraiyaki o Lai Koliniwai, veiraiyaki o Lai Koliniwai, sega ni raica rawa o koya e dua na kakana me digitaka me kania. E vaka ga ni tu voli ga mai na yanuyanu ko Mali, e? Kana ika voli ga na ka mataqali kakana vaya. Sa kaya sara o Lai, ita, tarogi ratou mada e sega na rourou vakalolo. Sa vaqo sara o ta. E sega ni mai cake na kakana rourou vakalolo. Sega ni mai cake na kakana rourou vakalolo. Sega ni bera ga o Lai vei waitress. I waitress, kerekere, sa solia ga vei au dua na bilo ti raisi. Au sa ti raisi wale ga na bogi vinaka nikua. Ena siga vinaka nikua au sa ti raisi wale ga. Au